كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз гьадис китапдан Риязус Салигьин, 112-нчи гьадис. 12-нчи бёлюк. Яхшылыкъланы кёп этмекни гьакъындан, оьмюрюнгню ахырында дагъы да бек этме тарыкъ экенин. Ай, уллу болгъан заманда, оьмюрюнгню ахыры деген заманда, ондан да англама тарыкъ тюгюл, къардашлар, 70 йыл болгъанда, 60 йыл болгъанда. Оьмюрюню ахыры бирев де билмей къачан болгъанын. Жагьиллей болуп да къала. Поэтому уллу болгъан чагъы да къойсакъ, уллу болгъан чагъы бек агьамиятлы болмакъ, гьаракатлы болмакъ. Аллагьу Таала Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Мен сизге оьмюр бермедимми деп айта, эс тапмагъа, эс тапма сюегенлеге. Сизге гелмедими Аллагьны янындан къоркъув берип, женнет булан, жагьаннам булан деп айта. Назир деп айта, женнет булан, тюгюл, жагьаннамдан къоркъув береген адам. Гелди чи, барыбызгъа да гелген. Бир тюгюл, 100 керен, 1000 керен де гелген. Так что ёкъ айтмагъа узру, бизге гелмеди, англамадыкъ, билмедик деп айтмагъа. قال ابن عباس والمحققون معناه, шу оьмюр бермедимми деп айтагъан заманда ону маънасы, Аллагьу Таала айтагъан, Ибну Аббасдан бир ари гелтиреген маънасы, 60 سنة, 60 йылгъа етишген адамгъа муна гьана Аллагьу Таала шолай айтмагъа деп айта. Бир ари айта, 18 سنة, 18 йыл деп айтгъанлар да бар дей. 18 йыл яшагъан адамгъа Аллагьу Таала сагъа айта чы да, 18 йылдан сонг уже, билей, орусчада нечик бола бу? Совершеннолетний бола. وقيل, бир дагъы сёз бар, 40 سنة, 40 йыл. قاله الحسن والكلبي والمسروق, булар айтгъан зат. Ибну Аббасдан дагъы да гелген зат бар. أن أهل المدينة كانوا إذا بلغ أحدهم 40 سنة, Мадина агьлулардан бириси 40 йылгъа етишсе деп айта, تفرغ للعبادة, ибадатгъа бериле ала эди. Полный масжид, ибадат, ораза, не яхшы зат бар буса, уже шогъар айланма башлай эди. 40 йыл болгъунча яшавлукъ этген буса да. وقيل, дагъы да сёз бар, هو البلوغ, етишмек, гьакъыл балигъ бола чы яш, 14 йыл. Шо оьмюрге етишген адамгъа да Аллагьу Тааланы айтагъан сёзю шолагъа да геле деп айта. Оьмюр бермедимми деп. 5 йыл болгъан яшгъа оьмюр бермедимми деп. Гьали бола чы, бир-бир насигьат дегенлер бола. Яш, янгы тувгъан яш, Аллагьу Таала шогъар гьисап этежек, неге анангны инжитдинг деп айтып. Шо къыйышагъан зат. Къыйышмай. Ону гюнагь, не гюнагь? О яш не англайгъан зат? Шо саялы шолай къыйышмайгъан хабарын айтма ярамай. 1 йыл болгъан яш, 2 йыл болгъан яш йылап, анасын инжитген деп, огъар Аллагь азап бережекми? Бермежек. Аллагьу Таала рагьмулу болгъан Аллагь. Дагъы да, وجاءكم النذير. Сизге къоркъув гелди деп айтды чы Аллагьу Таала. Ону маънасы, асгьабалар айта, Ибну Аббас, هو النبي صلى الله عليه وسلم. Шо пайхаммарны айта дей Аллагьу. وقيل, башгъа сёз бар дагъы да, الشيب, къартлыкъ. Къартлыкъ деген акъ тюк гелмеклик, сакъалынга, башынга акъ тюк чыкъмакълыкъ, шо сагъа Аллагьны янындан эс тапдырмагъа йиберген предупреждение. قاله عكرمة. Гьали гелейик гьадислеге шу бёлюкдеги. فالأول, биринчи гьадис, 112-нчи гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. Аллагь узру къоймады алай гишиге, оьзюню оьмюрю 60 йылгъа етишген деп айта. 60 йыл гелгинче ажалын артгъа теберген адамгъа Аллагь узру къоймады. Аллагьгъа айтмагъа, яшларымдан парахат болмадым, уьйлеримден парахат болмадым деп. Бола чы биревлер, гьажны 60 йылдан сонг бараман дегенлер. Шолагъа оьле алса, айрокъда узру ёкъ. قال العلماء, маънасы муну. Нечик узру къоймады Аллагь деп айта. أي أعذر الرجل إذا بلغ الغاية في العذر. Гьатдан озду, дагъы артыкъ оьмюр бермеге тарыкъ тюгюл адамгъа ойлашмагъа деп айта. قال ابن حجر, дагъы да маъналар бар мунда. إزالة العذر. Ай, шогъар Аллагьгъа узру гелтирмеге зат къалмады дей. 60 йылны ичинде ойлашма заман болмадымы деп айтмагъа. Эгер оьмюрюм болгъан буса, дагъы да этер эдим, ойлашар эдим деп айтма зат къалмады. Аллагь узру къоймады деген заманда, ону Аллагь маънасын яхшы биле, гьакъыкъатын бир къыйышывлу маънада шулай гелтире. والمعنى, Аллагьу Таала къулгъа себеп къоймады узру гелтирмеге, къыямат гюн Аллагьгъа айтмагъа, шулай болгъан буса, шулай къойгъан бусанг деп. أفاد الحديث, гьадисни пайдасына къарайыкъ. Аллагьу Таала, дей, لا يعاقب إلا بعد إقامة الحجة. Биревге де азап бермей, шогъар гёре башлап къаршысына далил гелтирмей туруп, доказательстволар болмай туруп. Сагъа гелдими? Гелди. Етишдими даъват? Етишди. Муна шо саялы деп айтажакъ. Бошуна азап болмай. Бирдагъы аламат бар бу гьадисде. 60 йылгъа етишмеклик ажал адамны ювукъ болмакълыкъгъа аламат дей. Кёбюсю адамлар оьле чи 60 йылдан сонг. Шо 60 йылгъа етишген адам аламат арыкъ шо. Шо адам такъсырларына узру ёкъ. Дагъы да англата бу гьадис, 60 йылгъа етишген адам дагъы артгъа салмасын деп. Не затны сала буса да, гьали саласандыр. Ишлейим, акъча этейим, артда Къуран охурман, артда салаватгъа берилермен деп. Но 60 йылдан сонг бир затны да артгъа салма деген зат. Яхшы. Аллагьу Таала яхшылыкълагъа алгъасагъанлардан этсин бизин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.